Karbi Anglong Labour Union pen mede katalon ponji aphan kachesik kachedang pon. Theripon ni phain koran kep arni ni hang Karbi Anglong arlo dong kam langhan pathua kram along Karbi Anglong Labour Union a hin pen amit hangasai hem along narlo por phai crazy por International Day katalon ponji aphan phirangke mai ke phapon. Bangso phirangke mai ke phapon ang kok alam theke non ke wang ji me achikloni phai ICR ni mate International Mede aliralon pen katalon dunji aphan Labour Union atum aport sik bomlo. Nasi Karbi Anglong arat do anta ardi kachipi abangke akinang sotlo kusi frangkia me long pachini pon. Lapen nilitum Labour Union aphan sita me ardi nang pidunta. Lapen ke Karbi Anglong Department thong kep do lasi a department do an aphanta nitum Labour Union atum aphan nang chirap dun vek nang ji pusi manap kramsa pen phirangkiang no ningje pon la pen Karbi Anglong Autonomous Council ke thekiding pen chenglok Karbi Anglong arat do an nilitum Labour Union tum sita mesen pen bang so mede along chirap chito ardi nang pidun vek tha pusi kachuning ripado pon la pen nijang Karbi Anglong along abang ke pining asengkan ke arni sia phansi pathik pon lo Lapen mo kaprek aning kana bangke nini thom ansi International Mede talon pon jiputa Labour Union amai phu manap kram sa hin pen pherangkia thengno than pachini pon dong kam pen humson be report Karbi Daily News kam arong sepi adong het kido nilitum dak langhan nilitum asai hem along si pini nili kaching hon Karbi Anglong kido ana phansi tame ilitum non kebangji mede aphan ilitum Karbi Anglong rat sitame RD achipi bang agenang sot aposi nilitum sitame labangsu kedeng pon ji phan la mede phan litum laswa tirpi long nilitum laswa ke mesen pen nilitum ke klem pon ji phan si nilitum chisik chedang pon bomlo aposi nilitum la Karbi Anglong along department thongkep do dak Karbi Anglong sericulture lapen ke PWD ke do an department sitame labangso Labour Union along nang cherap dun vek ning pusi nilitum pachini lo lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum phan sitame nili kedam tangar ni alang litum phan alu pilong lo lapen ke ilitum laso media hud ilitum Karbi Anglong kedo anatum sitame mane isiwet kedo je phan laso along klam along nang pachet tondun je phan si nelia kedo an Karbi arat phan sitame ilitum Karbi Anglong along kedo anatum phan sitame neli tuning repar lo lasi kedo anatum ta labangso ateng penang pachet tondun po posineli West Karbi Anglong neli founder mate neli president pen sitame pachini lo lapen nang thekan unan pen ke nang patir pidun po pusi nili ning thepon par lo lapen ke ilitum International Labour Day ahut sitame ilitum dak dongkamukam pen ake chenglok lapen pregjam atum sitame ilitum labangso ilitum isi membership abang ilitum ke drive edge phansineli nilitum la bangso hut bangke la pregjam aphanda nilitum birta lo dak dongkamukam chot langhan chot phan kalilo la West Karbi Anglong angkang phansin nilitum bangke dak district West Karbi Anglong district pina posi nilitum la pregjam atum phanta nilitum achini pon lo lapen ke nilitum along pen lam the ke long ka pachini pon atum phan an bangke nilitum la bangso sai bang deng poni lapen ke nili number ke kaduk we arat sitame chini sime lasi labangso number nili contact number along nang kahumri ji phansi nili tuning reglo 600 lapan ke 267337 lasi labangso number long ke don arat atum sitame nang humri pen ilitum tirpi lan so se frang ke bangji along ilitum kapa frang don thek je phan si ilitum ing thurpon pu pusin ilitum labangso ateng pen ilitum nijang Karbi Anglong along bangke non laswa ningkan surhini ra ingko rahini ningkan bangke la mede la tarik isian si nilitum piningan ningkan bangke cengpon lang lasimu ke bangji aningkana bangke
nelitum ni thoman si pathik ponji sitame nelitum la labor union penke la arnisian si la so kan bangke thik ponlang la si ilitum la bang so ahut isi kedeng ponji la pen keduan atum sitame kachini ning bangke labor day pulote ilitum kero la pen karchu arni pena la si keduan rat aphan neli athepi pachini bangke hello ilitum isi aman apeng chipi bangwe la si la so aman ka apeng ka chipi ji phan ilitum mopen neli pu department hongkep du pu alang litum phan neli pachini bangke alang litum phan sitame nelitum labor union ban karchu ji phan la pen ke alang tum sitame nelitum phan kacharchu seroji phan si isi ning karongar ni mate isi la bangsu ahut ke elitum kiduk la pen kisung pen kejok arni si la suarni ke adet mate arni ke perthe danglong sitame la suarni hotpon lo Karbi Anglong Labour Union Secretary ahin pen than bachini dun kangtung mang la son la po pen litum membership buah puthak bang neli ke than bachini dun kangtung rat aphan athema membership kuri nei bu anatin bang phu phan sitamila jondat chutulum ni tum han an korte inji tum han an bang ke than bachini kangtung mang la pulo ilitum yang sila membership dulu plote la union pen cherap rap pet lo pulote mo kisung pine tuna le pho puisa me so along kachuhumri thek mate kachedang rapet thek ji phan sila membership bang ke duet nei ang athema hil tu malong ang tan bana chongdat tum sitame du ansi kumasi Karbi Anglong nit sida ka chongdat ma si ang tan bana chongdat ma la su ka chumri thek phan sila membership pu bangge anu tin sitame du pet si keme la pen litum piniar ni ke than jok plot nang pu an lo la membership ku ri ni pu bangge mo kachesik pon ke ni litum non pini bangge la hai membership ko lam bangge than thedet sitame lo mede phan si kachesik pon mane ha so ar ni ke bang international penta ke thik lo mane ka chongdat chutulu tumta ke sang arni mate chutalon arni pusi mede arni bangga bang nang hok pilo ansi hala so arni puisa me west Karbi Anglong la pen all Karbi Anglong arat do an stame la chongdat chutulu arat tum an stame mede long ali racham nang chi pidin pen nang je tong duni phansi nili hin nili